Cek, aku numpang kencing dulu ye rumah kau eh. Tau dak kau tadi? Yang Kiki tu ye, kemaren tu. Jingok dak kau, dio tu genti-genti baju terus. Baju senam. Nah, dio itu, tau dak kau? Dio tu beli BJ. Iyo apo? Iyo. Bukan baju baru. Man dio beli baru, dak mungkin dak ditekinnyo. Nah, beganti terus. Nah, labelnyo tu pasti tunjukkenyo, kalu wong memang beli baru, tu BJ, tau dak kau? Aku tau dio beli mano. Oke, oke. Alangke jorok WC-nyo, Pi. No, kau dak percayo. Kau tau dak, lunyu aku ngijak WC tu tegeli-geli. Itu jorok, eh. Ih. Kadu, oi. Dak percayo kau. Eh, Depi balek, eh. Laki kau balek. Duit balek, dak boleh balek, balek gawe kau balek. Ai dah, baru nak duduk. Cak yang nyantai. Balek. Eh, pada panggil mertuonyo, mano nak balek? Gawenyo sano sini, gibah terus, eh. Tempat kami tu, tau galo wong dari sano ke sini. Dio kalu ngobrol samo dari pagi sampe sore, galak. Sampe, oi, ya Allah, nak ngomong dak lemak aku. Baru tau kau, itulah memang gawe dio saben hari. Itu gawe dio, mak itulah gawe pagi sampe sore, bawa balek. Anaknyo ke mano-mano, kelayapan. Lagi pulo, Cek, Depi tu, ya Allah, cerdik nian gawe. Baru ngelirik aku dari bawah ke pucuk. Pastilah sangkonyo aku beli BJ, adalah beli baju ni. Anyar, beli anyar tulah aku ni kalu beli baju. Iyo, ye. Coba kita pikir. Balik dulu, eh. Hati-hati, eh. Ya. BJ nian. Gaya pulo rumah be masih ngecil. Anjay.